Næst vil ég bjóða velkomna Ragnheiði Magnúsdóttur sem framkvæmdastjóri Hugsmiðjunnar sem stór VF stofa og hún ætlar að fjalla hlutfall eða skort á konum sem leggja fyrir sig upplýsingatækni. Gjörðu svo vel. Já, ég heiti Ragnheiði Magnúsdóttir og ég framkvæmdastjóri Hugsmiðjunnar sem kom áður fram. Ég vélaverkfræðingur og sérhæfði mig í vöruþróun og framleiðslu, þannig að ég kannski ekki svona, ekki þessi típiski nörd, þó ég sé það. Og ég kom inn í upplýsingatækni bransan svolítið á ská. Ég sérhæfði mig í vöruþróun og framleiðslu og fór inn í Símann eftir nám, var þar í fjölmörgum þróunarverkefnum sem verkefnastjóri og svo búin að einhvern veginn skella mér annarkvort að vera annarkvort í fjarskiptabransanum með IT sem náttúrulega nátengt og hérna, það bara hið besta mál. En ég veit það svo sem að gegnum tíðina, bæði bara náminu mínu og í vinnu, að þá hef ég mjög oft verið svona, hlutfalli hefur auðvitað verið lágt. Við stelpurnar höfum verið fáar. En það nú kannski eitthvað hægt að skoða þetta betur og það ýmislegt verið að gera. Þannig að ég ætla svona að reyna að fara í gegnum hver staðan sé og hvað þið svona verið að gera og svo að lokum svona koma með einhvers konar framtíðasýn. Það spurning hvort ég konar skiptum glærur sko. Ok, hver staðan? Já, það sko eins og bara Þorsteinn Víglundsson hefur tekið eftir að þá eru áhyggjuefni hversu mikill skortur er á iðn- og tæknimenntuðu fólki. Og þetta náttúrulega á við á Íslandi og í rauninni flestum öðrum löndum. Þetta ekkert, við erum ekkert uník hvað þetta varðar. Þetta hérna graf fann ég auðvitað á internetinu og svolítið sláandi til að útskýra aðeins, þetta nú smátt, að þá þarna allar þessar bláu og græn línur sína kvennema í læknaskóla, lögfræði og í svona eðlisfræði og verkfræðigreinum. En svo rauða línan computer science eða tölvunarfræði. Og þegar maður horfir á þetta graf þá sér maður, já, góðan daginn, það eitthvað að gerast þarna 85. In the 80s þá var eitthvað að gerast. Og hvað var til þess að konur sem virtust hafa áhuga á því að læra tölvunarfræði, fyrst er að byrja með, hættu af áhuga. Jú, það sem gerðist var einkatölvan. Við fórum á stað, þessi íslenska bransa, að selja einkatölvuna í miklu magni og í rauninni fórum við að auglýsa og nokkra sýningur en að auglýsingu. People have big plans after school. You know what Elliot's gonna do? Jeff, too. Elliot's at work on a book report using Scripsit on Radio Shack's Color Computer 3. It hooks up to his TV. And Jeff's at his Radio Shack Color Computer 3 playing the newest football game. But wait, what's Elliot doing playing new Super Pitfall? And Jeff's having a blast with a new math tutor. You never know what you might try with more than 100 programs for fun and learning. Radio Shack's Color Computer 3 comes with everything you see here. Other items each sold separately. Only at Radio Shack. Þannig að já, þetta var ekki einu auðsingin sem ég fann. So Zeno's paradox is a problem that's not just of interest to mathematicians like myself, but it's also of interest to physicists and philosophers, and it has been for thousands of years. So Zeno was a... Já. Ég held að nördin ég var aldrei lendi öðru eins, sko. Bara, ég verðið ásaka. Allavega. En við fengum meiri hjálp við að skilgreina nördana og það var ekki bara þessar tölfur og auðlýsingar fyrir einkatölvuna heldur gerðist þetta. Við sem sagt fengum bíómyndir og borðið í Revenge of the Nerds, Weird Science og Wargames sem að snerust eiginlega allar það að það var ykkur, já, við skulum segja nörd sem var svolítið svona awkward. Hann var að, allir söguþrjóðnir gangi út af það að þeir eru með eitthvað tæknu undur að vesnast
og verða svo ástfangnir af einhverju stelpu sem er ekki sensi en einhvern veginn ná í hana í endan. Og hérna, þetta er bara einhvern veginn, já, hjálpa okkur svolítið að skilgreina, ok, hver er tölvunördar og hver er ekki. Og þetta er staðalmyndin sem við erum að eiga við. Það er bara alltaf þetta. En staðreyndin er þessi. Og hérna, við erum náttúrulega bara, við vitum það að í dag er bara rosalega mikið af venjulegu fólki í tölvunarfræði. Og ég myndi miklu frekar vilja sjá stelpur fara miklu lengra inn í þetta og gera meira. Sem betur fyrir er alveg ennþá, svona cirka 20%, við erum að hanga í 15-20%. En hérna, já, við þurfum að gera betur og við erum bara að festast í þessum 20%. Í rauninni þá er það þannig að þetta er á við öll Norðurlöndin. Ég var til dæmis á ráðstefnu í Bergen, Nordic Gender and Media Conference sem var núna í vor og þar mitt komið ljós að við erum bara föst. Við erum bara föst í 20%. Og já, þetta er náttúrulega svolítið áhugavert. En ég held bara að það er ýmislegt að gera. Það sem við meðal annars er að gera er setast að UTI-messuna sem er hérna, flott fyrir bari. Þarna er raunni ráðstefna og sýning fyrir þá sem að hafa áhuga upplýsingatækni, bæði fyrir geiran og svo fyrir almenning. Þarna er rauninni hérna, markmið og tilgangurinn er að reyna að fjölga fólki í upplýsingatækni. Og hérna, það er náttúrulega bara, kemur þá með vonandi að stelpur skoða þetta líka. Svo eru til ýmis samfélag kvenna. Upplýsingatækni konur í ský var til nokkur skeið, var mjög virt tíma en er rauninni hætt störfum í dag. Tæknitátur, Arctic Girl Geek Dinners, þetta er eitthvað sem við nokkrar tókum saman og fórum af stað með að vera með kynningar fyrir íslenska stelpur í tækni. Þetta var í rauninni, þetta er partur af samfélagi sem allan heim. Við vorum 300 þáttakendur inn á Íslandi. Þetta hefur verið svona legið niður í síðustu ár en var ansi mikil gangur í þessu tíma. Og þetta gengur einn út á það að hittast tæknitóta má taka með sér stráka ef maður vill. Þetta er ekki girls only dæmi. Og við erum að kynna fyrir hvort annari og hvort öðru eitthvað topic og svo í rauninni borða saman og eftir og nota þetta svona til tengslamyndunar. Svo það Women in Tech of Iceland eða konur í tækni sem Green Cloud er hérna fór að stað með. Þarna er Facebook-grúpa sem er 3200 manns og þarna eru bæði konur og karlar. Tilgangurinn hér var í rauninni að fá allan bransan, ekki bara konur, til að fara af stað og bjóða konur velkomnar inn í upplýsingatæknibransan, sem er bara gott mál. Og svo er það systur sem að mér veist alveg gríðarlega áhugavert. Þetta eru stelpur sem eru tölvunarfræði í HR sem hafa hópað sér saman. Tilgangur þeirra funda er í rauninni að nummer eitt, taka þátt í keppnum, sem er svolítið áhugavert vegna þess að það er oft ykkur hakkarakeppnir og eitthvað fleira. Og það hefur verið svo léleg þáttaka að stelpna í því í skólanum. Þannig að þær bara settu sér það markmið að taka þátt í keppnunum og í rauninni þræða hvor aðra prófa að taka í sundur tölvur og setja saman aftur og eitthvað svona vesen. Án þess að hafa stráka með sér og bara af því að þær upplifið það þegar að þær voru að prófa að setja saman tölvur og eitthvað strákur var að horfa yfir öxlina að þeim. Að það er einhvern veginn fundið svona stundum bara að ég kann þetta ekki og hann heldur örglega ég sé fá þetta. En þú veist, þetta er alltaf svona hugmyndin og það sem þær hafa verið að gera líka er að þær hafa fengið konur til sín til að, svo, úr bransanum til að segja frá lífinu í bransanum sem er alltaf frábært. Og aukið eru þær að hérna, heimsækja stelpur í grunnskólum og fleira. Til að svona vekja þeirra athygli eða áhuga á tölvunarfræði. Þessi dagur var nýlega upplýsingatækni, ský, HR og nokkur fyrirtæki tóku sig saman og tóku þátt í alþjóðlegum degi sem kallast Girls in ICT Day. Þarna voru raunni 14 ára stelpum boðið í heimsókn til fyrirtækja og í HR. Og það var rosalega gaman, þetta er myndur úr hugsmíðunni.
Það mjög mikið áhuga á bílabrautinni sem var frábært. En svo vorum við að segja náttúrulega frá því hvað við verum að gera og hvernig okkar starf virkar. Og þá spurningin virkar þetta. Sko upplýsingatækni messan eða UT-messan, hún hefur stækkað gríðilega undanfarin ár. Hún hefur haldin fjóru sinnum og á síðasta ári vorum við með 9000 svona almenna gesti og 840 cirka ráðstefnugesti. Þetta eru tveir dagar, annars vegar þá föstudagur með ráðstefnu og svo á laugardegi opið hús. Svo ef við horfum á hérna, skráða nemendur í HÍ og HR að þá erum við að sjá mikla aukningu nema en það sorglega að við erum ennþá í þessum 20 og nú kannski komast upp í 23% og ég vona að næsta súla verði frétt þegar ég vona það. Maður veit aldrei. En sem sagt, nemum hefur fjölgað tölvunarfræði, en hópun hefur raun ekki breikkað. Og maður hefur stundum velt fyrir sig hvort maður þurfi virkilega að vera þessi staðalímynd af nörd til að taka þátt í þessum bransa. Og partur af því og svona áhuga mál hjá mér hefur verið að fá sko meiri áherslu til dæmis á viðmótsforritun inn í námið. Það er svona, eru ákveðin teikn á lofti að Stelpur finni skemmtilegra, mörgum hverjum allavega, finni skemmtilegra að vera frekar í viðmótinu, gera hlutina vel og fallega og meira að hugsa svona þarfir notendana. No offense, þetta svona, þetta bara svona, ég meina, og svo eru náttúrulega, ég held að svona þessar típisku, hérna, hvað ég að segja, hipstera típur, þeir eru margir hverjir þarna á þessu leveli í viðmótinu. En það svona, þetta svona ákveðin teiknilofti, ég held að þetta sé að fara að koma. En þetta sama vandamál með konur kvikmyndum og tölvur og skildi vera eitthvað svona, eða kvikmyndum og fjölmiðlum segi, en skildi vera eitthvað svona tenging við þetta. Ég til dæmis las grein nýður í það sem að, hérna, það var verið að tala hérna forensic scientists, eða þessi sem er að krifja í bíómyndunum, CSI og svona, það er yfirleitt konur. Og mér skilst að það sé talað CSI effect, í námi á Forensic Scientists náminu. Hérna, þannig að það bara búið að vera svona rocket, búið að fjölga gríðarlega í námi í þessu námi og hreinlega hefur kannski síðis að ég hjálpa til með það. Þannig að við þurfum við að passa upp á það að konur séu líka sýnilegar. Það er samt reynda smá von, ég var nú að taka þetta með að Magnús Geir náttúrulega er hérna komið til RÚV og setti þrjá menn og þrjá konur í framkvæmdastjóra stól hjá sér sem er mjög jákvætt og kannski bara eitthvað sem við vonandi sjáum á fleiri stöðum. En framtíðasýnin, hvað er hún? Hvað er til ráða? Upplýsingatækni er náttúrulega allstaðar og við erum náttúrulega búin að sjá í dag til dæmis hann David Rowan í dag segja frá ótrúlegum hlutum og maður einhvern veginn stundum finnst mann það svo hérna, ótrúlegt en Við erum að fara að sjá bíla og bílastæði tala saman, veist, og við erum að fara að sjá símana tala saman í ískapana og allt þetta. Búið að tala myndi mörg ár en ég held að loksins við séum komin á þennan stað og viðmótin eru allstaðar. Og svo langar mig að taka hérna, þátt eldra fólks í heiminum, þeir eru alltaf að vera fleiri og fleiri sem eru eldri og það þarf að hugsa það og þú veist talandi viðmótið og hugsa notandann, ég held að konur séu kannski svolítið betri í að vita þarfir þessara eldri fólks heldur en kallar ég því megið alveg hérna, taka eitthvað annað hérna, að rökraða við mér hlíðan og eftir en hérna við þurfum allavega fleira fólki upplýsingatæknigeirann og við þurfum þess vegna fleiri konur upplýsingatæknigeirann, það bara gefur þú veist, það lítur augum uppi ef við ætlum fleira fólk Það var auðvelt að ráðast á konuhlutan, þú veist, það er 28-10 ennþá, sko, þannig að við hljótum að geta það. Og kannski til að nátti þér að getum við blanda saman meira tækninni og listunum. Og fyrir mér er þannig að þetta svæði, það sem tæknin mætir listgreinunum, eitthvað sem það sem að magicið gerist, það sem að galdrun er. Og hérna, ég sjálf myndi allavega að hafa mjög mikið áhuga því að ég var í námi í dag að gera einhvers konar svona hluti, blanda þessu saman. Og það er alltaf ekkert skemmtilega en að vinna með skapandi fólki, finnst mér. Þrátt fyrir að vera algjör verkvæðingur sjálfa þá bara fílaði tæklur eða fólk er alveg hérna út allt. Og þess vegna myndi ég vilja sjá
upplýsingatækni og hönnun blandast meira, vöruhönnuna blandast líka, bara blanda þessu meira, hönnun og viðskipti upplýsingatækni og sálfræði eða læknisfræði. Það allt að gera í þessu og ég held við ættum að fara miklu lengri þetta ef að hérna, vel á að vera í öllum þessum viðmótum sem eru á núti. Og svo finnst mér að vera mikilvægt að breyta ímynd tæknigreina hjá ungu fólki. Skema er náttúrulega að gera heilmikið í því og það er til svona ýmis fyrirbæri hér á landi sem að hafa sprottið upp sem að svona hjálpa til við þetta. Ég þekki til dæmis dæmi um eina af þessu stelpum sem í systrum. Hún hefur farið inn í skóla og kennt krökkum að forrita lítinn róbót. Láta hann labba eitthvað ákveðis, spila og eitthvað svona. Og sýnt þeim hvernig að gera þetta og sagt þeim svo eftir á, þetta er forritun. Nú, já, þetta er skemmtilegt. Og þú veist, það er einhvern veginn eins og það þurfi aðeins að breyta þessari ímynd. Fólk heldur einhvern veginn að tækni sér svo flókin, hann þarf ekki endilega að vera það og opna augu barna fyrir þessu er náttúrulega æðislegt, ef hægt er. Svo þurfum við þetta góða fyrirmyndir og það til fullt af þeim. Rakel til dæmis á skema er valinn nörd ársins hérna árið. Hvort það var ekki upplýsingatæknumestrunni auðtímasunni síðast. Þessi stelpa Magadóra Ragnars, hún hjá MAPÁ. Hún reyndar alveg rosalega flottur vef, eða svona viðmótshönnuður forritari. Flott stelpa. Helga Vogi hjá Mobiltus, þau eru að gera rosalega flotta hluti með hérna, Ticketmaster í Bandaríkjunum og fleiri stöðum. En það eru allir í Bandaríkjunum. Hvað í gangi? Það alveg svona, nei, við mögum ekki missa allar sem eru ykkur á fyrirmyndir, en það bara greitt, það fullt af öðrum konum. Þarna, svo rauðara þarna er hérna, kennari, lektor í Háskólum í Reykjavík. Hún er líka stjórn Nýherja, mikil fyrirmynd, hún heitir Marta Kristín og er bara hérna, flott fyrirmynd. Þessi stelpa, Rakel Sigurðardóttir. Hún hjá hérna, Betver, þróunarstjóri, Valgerðu Skúla hjá Sensa, einn af eigundum og, hérna, og framkvæmdastjóri hjá Sensa. Svana Helen Björnsdóttir hjá Stika, einn af eigundum og stofnandum og er stjórnarformaður. Arnheiður Guðmundsdóttir, framkvæmdastjóri Ský og upplýsingatæknimessunar, hún tekur mikið þátt í því að kenna fólki, endurmennta fólk í upplýsingatækni. Og svo þessar ungu stelpur, Vala Halldórs og Sesselja Vilhjálmsdóttir, það er til dæmis eru þær sem voru bak við hérna, bíómynd sem hérna Startup Kids, en þær eru báðar mikið í hérna, upplýsingatækni bransanum. Það væri náttúrulega frábært ef við getum bara búið til einhvers konar mentorship program bara fyrir unga stelpur og kannski systur, kannski svona partur á því, kannski vill eitthvað fyrirtæki taka það sér einhvern veginn að setja upp eitthvað. Ég allavega, ég hef draumið það. Og svo eru það fjölmiðlarnir. Auðvitað þurfum að gera þessar stelpur og konur sýnilegar og ég bara hef trú á því að það gerist með tíð og tíma. Þannig að ég segi við þá sem eru hér í fyrir hönd fyrirtækjana að sendi konur í þessi viðtöl, byrðu að tala, sérstaklega tækni, það væri rosa gaman, það alltaf ykkur strákar að tala tækni í sjónu. Og til kannana, noti tækifæri, grípi tækifæri strax, ef ykkur byggjum ykkur að tala. Það er engin tími þetta. Það er þannig. Og meira að segja að frétta, fólkið er alveg bara, please, ekki byggjum að fá að fara í klippingu. Þannig að það er engin tími. Og svo lokum bara talið við stelpur tækni. Ég vil langar að segja ykkur frá örstutt. Sögum hérna fjárar dóttur mína, hún mjög forvitin margt og hún mitt spurði mig daginn. Herði mamma, af hverju bensín á þessum bíl en olía á hinum bílum? Hver eiginlega munurinn? Og ég var bara, ég get ekki svarað þessari spurningu. Það var alveg, veistu það, ég veit ekki, við skulum bara prófa að skoða þetta saman eftir og við settumst niður og googluðum þetta og fundum eitthvað einhver svör, sko. Og þetta var alveg gaman, skemmtri stund, bæði ég og hún lærði með þessu. Og hérna, þú veist, það bara ekki segja, ég veit ekki, ef að koma einhverja svona spurningar frá litlu stelpunum ykkar eða litlu krökkunum ykkar, ef út í það fari. Hérna, verið bara opin og reynið að nota það þá sem stund til að kynna ykkur sjálf hlutina. En meira var það ekki hjá mér.
Jana Davíð.